10, on dans en salle. Faut aller danser devant la scène. Allez, hein, la anezho da zañsal brav memes tra, hein. Ok? Mar plij. Mar plij. Alors, alors, tu me places et tu me poses. Là, entièrement de métier. Juan Méfait dans salle évite d'endu. Juan Méfait dans salle évite d'homme du. Dans salari? Ya, dans salle Fait dans salle évident du. Evit piv? Évident du. Penaos e vo graet ur c'hlip evit ar Redadeg-se gant ar ganaouenn ofisiel hag a zo anvet